سارنگي. اچو اندر ڏي بس پوء مان تو ڦيرائي. Tell me the single sentence. If one should get advice from you, what would you suggest to government to work out to reduce the global warming? Sir, in the last line I will say that we will use this, not use this automobile, because in our world, as we see, this planes and cars and motorbikes are having a large scale. So ultimately they are using their get the higher ratio in this carbon dioxide. If we will reduce that thing, so maybe there is some kind of ratio reduced by this. How can we stop all these vehicles? However, we can't survive without these. Yes, sir. There is a technique. If we use that electric cars, there is a much costable. But if we, as a government, should take serious step, like in different Punjab, and they will use this motorcycle. Happy, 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 happy. केरा वाला केरा वाला मैं भी लाया है बाबा, मैं भी लाया, मैं भी लाया। हमारी आंख जो देखती है ब्रेन को, वो में से ज़्यादा या हमारा ब्रेन हमें जो दिखाता है आंख को, वो में से ज़्यादा? जो मैसेज ब्रेन हमें दिखाता है ना आँख को, जिसमें लाइट रिफ्लेक्ट की, आर्टरीज के ज़रिए मैसेज गया, ब्रेन ने इमेज रिफ्लेक्ट की आई के ज़रिए। Another major difference is of a vacuole. Single vacuole is present in plant cell, but there are many vacuoles are present in animal cell. This is a major difference. This is large one and they are This tiny. is an animal cell which is in a circular form and this is in a rectangular form. Sir, cell wall and cell membrane में को difference? Difference exactly I madam. Cell wall is made up of a cellulose and cell membrane is made up of a lipid bilayer. Thick and strong cell wall is. ये डायलिसिस जेको आहे ना। Sir, असांखे डायलिसिस करिणो जेको आहे। Exactly. Madam, ये technique use ٿئي پئي اڄڪلهه hospitals ۾, those patients whose kidney is not working. هن ۾ اسان ڇا use ڪيو آهي؟ The blood is getting outside from the body, ٻاهر ٿو نڪري ٺيڪ آهي. It went towards the dialyzer. Dialyzer مان وڃي ٿو filtering unit جي اندر. Filtering unit مان filtrate ٿي ڪري nutrient blood filtrate ٿي ڪري وري body ۾ insert ٿي ٿو. It works as an artificial kidney. ٺيڪ آهي، هن کي اسان working ڪيو آهي. सर, इसमें हमें ये पता लगता है कि हम वाटर को किस तरह डिफरेंट एरियाज़ में मैनेज कर सकते हैं। सर, जैसे कि आप देख रहे हैं कि लेक से पानी आ रहा है वाटर टैंक में, एक गार्डन एरिया है, गार्डन एरिया से हाउसेज एरिया तक जा रहा है, वाटर सप्लाई हो रहा है और वापस इसी तरह घूम के पानी। लेक में वापस ड्रॉप हो रहा है। इस पूरे सर्कल को water management in different area, यानी लेक से पानी वाटर टैंक में आ रहा है, वाटर टैंक से गार्डन एरिया, हाउसेज एरिया और सारा घूम फिर के एक ही यानी लेक में वापस आ रहा है। इस तरह एक जगह से तो वापस जो आ रहा है, ये फिल्टर्ड वाटर है? जी, वाटर मैनेजमेंट है। एक जगह से दूसरी जगह पानी किस तरह सप्लाई होता है, उस तरह। Very good. Purpose to make this project and that making electricity from two turbines. So this is a galvanometer. It showed the current of these two turbines. So this is a step up transformer. When current is in the high low voltage, then they go to high voltage and transfer the current is in the down transformer. So step down transformer. Current is in the non-balanced current, and this do the balanced current and transfer our homes, our wells, other things. Thank you. Shadow आहे ना, पण शेडो तर न करे ना। ऐं रश घटि थी विई आहे हाणे, इजाज़त ॾियो। ॾिस माना। هي آهي سولر سسٽم. هتي سج جي چوڌاري جيڪي ڦرن ٿا، يورينس، مارس، مرڪري ۽ هي وچ ۾. هي ارٿ ڪوئيڪ جو جيڪو آهي نه ورڪنگ موڊ آهي. جنهن وقت ارٿ ڪوئيڪ ايندو نه، ان کان 30 سيڪنڊ، 40 سيڪنڊ پهريان جيڪي هيٺان زمين ۾ ويوز اينديون آهن نه، اهي ويوز جيڪي آهن هن پلر ۾ هيٺان ٽيسٽ ٿينديون ته اسان کي خبر پئجي ويندي اسان ڪنهن وڏي عمارت ۾ آهيون، ڪنهن ٻي شيء ۾ آهيون، ته اسان اتان تڪڙ ۾ نڪري ڪري پنهنجي جان بچائي سگهون ٿا۔ فار ايگزامپل، هي جيڪو آهي ارٿ ڪوئيڪ اچي ٿو ۽ هي جيڪو آهي هن ۾ نه ٽيسٽ ٿئي ٿو۔ هي جيڪو آهي ته پلر ۾ هتي ته هي جيڪو آهي ته هتي هي بٽن سائونڊ ڪندو ته پوءِ جيڪو آهي ته اسان کي اها خبر پئجي سگهندي ته اسان کي هاڻي پنهنجي گهرن کي ڇڏي ڪري ۽ ٻاهر نڪرڻو آهي، ڇو جو ارٿ ڪوئيڪ اچي ٿو ۽ ان ۾ اسان جي گهڻي ڊسٽرڪشن نه ٿئي ۽ پنهنجي جان بچائي سگهون۔ It gives only 30 seconds earlier. Is it enough time? No, it does not give just 30 seconds earlier, but it depends upon the however and the which magnitude earthquake is coming. If the earthquake is coming on the high magnitude, then it will be giving the many time many more, like as well the 5 minutes or 4 minutes, like that. If the earthquake is coming low magnitude, for example 1, 2, 3, then it will be giving 30 seconds. For example, with low magnitude we are having enough time 30 seconds and with high magnitude we are having enough time 5 minutes. Thank you. هي پوءِ جيڪو توهان جو ماڊل آهي، ڇا اهو ايوري هائوس معنيٰ ان ۾ انسٽال ڪرڻ جو آهي يا هي ايز ا الارمنگ پوزيشن ۾ ڪنهن مين جيڪو آهي سو ٿئي ٿو؟ هن وقت تائين جيڪي ته هائلي افيڪٽيڊ ڪنٽريز آهن، جيئن فار ايگزامپل جپان ٿيو ۽ ڪوريا وغيره ۾، ان ۾ جيڪو آهي ته هر هائوس ۾ تقريبن هي ۽ اسپرنگس يوز ٿيل آهن۔ هر هائوس ۾؟ جي، جپان ۾ تقريبن۔ نه ته اتي ته گهڻا ايندا آهن۔ Almost 75 to 80۔ For example, springs جيڪي آهن ته اهي هائوس کي لوڏائن ٿا ۽ ماڻهو تيستائين نڪري ٿا وڃن پنهنجي گهر ۾، ڇو جو ڪاٺ وغيره گهر ٺهيل آهن ۽ انهن کي هاء ميگنيٽيوڊ جي خبر نٿي پئي۔ پاڪستان جي حساب سان هن وقت تائين چند هائوسن ۾ جيڪي آهن، 5 کان 10 پوري ڪنٽري ۾ هائوسز آهن جن ۾ اهي انسٽال ٿيل آهن۔ الارم جڏهن وڄندو ته پوءِ ڪپڙا وپڙا اسان جا جيڪي به هوندا، اسان کي خبر پئجي ويندي ۽ اهي گهٽ آلا ٿيندا وڃن، تڪڙ ۾ کڻي ويندا۔ اگر هينئر حالي آهي، مثال طور مينهن جو موسم ٿي ويو، معنيٰ ٻه ٽي ٽوپا وڃي بليڊ جي مٿان ڪريا نه، ان ۾ اسان معنيٰ جيڪو آگاهه ڪندو ته واهه مينهن۔ Is it working? Yes. هينئر तो मतलब थोड़ा गीला है, इसलिए खुद ही वर्क कर रहा है। जब ये सूख जाएगा ना, फिर ऑटोमेटिक मतलब पानी डालेंगे, फिर थोड़ा आलो। ये अभी बज रहे हैं हाल। सूखा है, अभी सूखा है। आगे आलवा भाई ने। अब सुखा है। जी। This is when the drops will be below, any kind of rain will be coming upon these blades, we can use any kind of metal on this. For example, low metal that will be used on this, then the drops. Why are you using battery here? Ji? Battery you use? This for the buzzer. This connection is connected as the buzzer. When there will be not any kind of buzzer, then Okay, right करें इसको।